gagana mo yan. Maghuhugas nga ako. Ano eh. Yeah, George! Ano yun? Gagaling galawin siya, may para tumumba. Yan. Taas baba mo, taas baba mo. Magod na. Nakaramdaman mo yan. Tagalan mo. Yun. Ito, yan. Yes! Experience, George. Experience, George. Yes! Alright. Ayan na. Ito na, super fresh water. Naiinom yata ito ah. Try mo na kayo ulo mo. One. No good, George. Fresh water. Fresh water. Saan to? O ka ba? Hindi, iyan mo. Ito. Ito. Ito ba yung kanina? Eh, nakababa yan, di ba? Nakadaon yan, di ba? Baba pala to. Nakataas yung timba. Ha? Nakataas yung timba. Ano nakalagdan? Yan yata yung tali. Oo, nasa yung timba. Isabit nyo yung timba. Wala, mamaya malaglag yan. Hindi, nagdaon. Itali nyo na lang doon sa gilid.